Kopisanangan tanganak kou ngawi'. Nunu abal dokoyu baino? Alansan do osonong nopo kio. Kanou mambasa' miampai sumugut di Andi kio. Kinongoho' om rotio' no dokoyu boros di Andi. Kopisanangan kumaa dikoyu toinsanan. Yoku nopo nga' i Andi. Poinsikul oku id Sikul Tosiriba' Pekan Tambunan. Poinrikau oku id kalas toun 6 Mawar. Orohian oku mongoi sikul tu' ogumu' ababayan i pohoroon. Nokoumbal oku minampayat id piboian manangon doid boros Kadazandusun id sikul. Oondos tomod ginawo ku tu' nakalantoi oku id tangkoiso'. Nakaanu oku tutungkap mantad mongingia' boros Kadazandusun. Suwai po, nakampayat oku nogi' doid aktiviti kokurikulum miagal ko' mananom tongorusap. Nokoboros i luguan pangakap do oponsol kopio mananom rusap tu' kaanu tokou mongintutun totonomon miagal ko' misai kucing om tawawo' i kopolingos mogikakawot toruol. Lobi oponsol, kapanamong iti do posorili' di otomou om olidang. Bayahan kumaa dokoyu tu' minokinongou om minumbal mambasa' miampai alantas om olinud. Baino, wonsoyo' dokoyu ponuhuan di mongingia' kio.